Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой сывӕллӕтты ӕртӕ дзӕбӕхгӕнӕн лагеры. Ӕргом здӕхтой алы фарстамӕ дӕр. Уагдӕттӕ канд зынгсирвӕзтыты ӕмӕ эпидемиологон домӕнтӕн хъуамӕ дзуапп ма дӕттой, фӕлӕ ма сывӕллӕтты лагертӕ хъуамӕ ӕххӕст уой ирхӕфсӕн ӕмӕ ахуырадон программӕтӕй. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой ӕртӕ лагеры: Металлург, Тӕмискъ ӕмӕ Звездочка. Уымӕй уӕлдай ма 150 ныййарӕджы хсӕн сарӕзтой ӕрфарст. Базонын сӕ фӕндыд, лагерты ӕдасдзинады ӕмӕ ӕндӕр домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Фылдӕр ӕргом аздӕхтой, се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн уавӕртӕм. Цы хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты, уыдонӕй сӕ зӕрдӕ райы. Къамисы уӕнгты хъуыдымӕ гӕсгӕ, нӕ республикӕйы лагертӕ дзуапп дӕттынц домӕнтӕн. Цы фиппаинӕгтӕ рабӕрӕг кодтой, уыдон та хӕстӕгдӕр рӕстӕг аиуварс кӕндзысты. Бӕргӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй ма уыцы лӕмбынӕг куыд ӕркӕсиккой разамонджытӕ дӕр, цӕмӕй ахӕм лагертӕ фылдӕр уой нӕ республикӕйы, цӕмӕй сывӕллӕттӕ, фылдӕр сывӕллӕттӕ сӕ бон уа сулӕфын сӕрдыгон. Ёмӕ, ӕвӕццӕгӕн ма не ргом раздахын хъӕуы се ппӕтӕн дӕр, цӕмӕй бирӕ сывӕллӕттӕ афтӕ улӕфой сӕрдыгон.